Aˬ htoꞈ ma kanˉ te caˇ-oˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ k'o, shu geh g'aˇ ga caˇ ve ceh, awˬ nyi hpu te caˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ a dawˬ, cawˬ k'o lo cuˇ yiˍ caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Tawˇ pa haˉ k'o cawˬ k'o lo ngaˬ hui laꞈ meuˇ te puiˉ ve k'o, laꞈ meuˇ te ve a cuˇ leh loꞈ la ve le. K'awˇ liꞈ shiˍ paˍ k'awˇ liꞈ maˍ ve a cuˇ leh, loꞈ ngaˬ k'awꞈ kanˉ te paˍ k'o kanˉ te ve a cuˇ leh le, laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui shiˍ a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shiˍ daꞈ. Oˇ ve htaꞈ hk'a g'aˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh, g'a ga caˇ leh awˬ ceˬ te caˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ jaw tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo 36 hk'e kanˉ te taˉ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ jehˇ sheˍ ve, yawˇ hk'awꞈ tawˇ chi haˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha hpawˇ chi g'aꞈ toˇ ve teˇ g'aˇ caꞈ suh ve jehˇ ve, maˇ toꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e te gu kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ pa taw yawˇ a ca kuˬ ve yoˬ, yawˇ laˬ ve yoˬ, caꞈ nawˬ tcuh ve yoˬ, cawˇ nyi a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'a tuˬ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ k'o a nyiˇ hk'e dawˆ ve, nyiˇ hk'e dawˆ piˇ a ve, caꞈ nawˬ a nyi nawˬ piˇ a ve toꞈ la ve yoˬ. Htaꞈ maˇ cawˇ ve k'o dawˬ laˬ gaˇ hiˉ ceˇ. Oˇ htaˇ hk'a tuˬ nyiˇ hk'e dawˆ ve dawˬ laˬ gaˇ hiˉ hpfuhˇ laˇ k'oˆ ve, yoˬ, hk'a tuˬ nyiˇ hk'e dawˆ ve ngaˇ dawˬ lehˬ teˇ ve a. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ g'a dawˆ tuˬ ve a shiˍ ve awˬ hk'aw leh, awˬ heˆ awˬ ha hk'aw chi ngaˇ dawˬ laˬ hpehꞈ ve. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ cawˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ. Ca taw chi ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ laiˉ ceuˬ te leh paw sha la ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Yawˇ cuˇ yiˍ ca-oˬ, cuˇ yiˍ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, liꞈ henˇ-oˬ, liꞈ henˇ-oˬ teˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ k'o liꞈ henˇ-oˬ k'oˆ ve, liꞈ henˇ leh awˬ liꞈ shiˍ ve ceˇ. Cawˇ maˇ cawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve caꞈ tuˬ daꞈ pehˍ daꞈ maˇ g'a k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Uˉ tcuhˍ lonˉ hkawˇ leh naˍ baꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a ca tuˬ le k'o, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ g'a puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ a ve cuˇ yiˍ chi awˬ g'a ga ve ceh teˇ k'oˆ lehˬ, awˬ nyi hpu ceh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ a ve cuˇ yiˍ chi, ngaˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le k'o, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ caˉ daꞈ ve. Awˬ hk'ehꞈ mvuh k'o mvuh, nehˬ k'o nehˬ, awˬ hk'ehꞈ k'o mehˍ, aˉ yaˇ uiˍ mehˍ, taˆ e mehˍ, uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma laˬ ve le. Yawˇ shiˍ a ve, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ ve oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma ca tcuh gaˇ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ ca tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ve cuˇ yiˍ te puiˉ a laˇ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo henˇ k'awꞈ la k'o, bon hk'a lehˬ g'a maˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu NGO k'o k'awꞈ kanˉ te k'o, kanˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hk'a lehˬ g'a shiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ciˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ baˬ naˬ awˬ ma naˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh shu k'oˆ pehˆ ve chaw le. Saˍ laꞈ te ve ceˇ k'oˆ leh bon kaꞈ maˇ maˍ puiˉ, bon kaꞈ maˇ lawˬ puiˉ, Laˇ huˍ k'oˆ ve ceˇ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ k'oˆ la k'o lehˬ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve maˇ sha awˬ naˉ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ tuˇ caˇ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ awˬ bon naꞈ ve law le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 14 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ leh awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve ceˇ. Yawˇ hui puiˉ ve ceuˬ ve htaꞈ nyi leh, 5000, 2000, 1000 piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ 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 yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 5000 hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve, 2000 hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve, 1000 hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ hkui tcuhˉ leh ngaˬ hui chi, ngaˬ hui awˬ bon heuˆ gaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ caˇ tuˇ caˇ gaˇ k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ loꞈ la ve, teˇ hinˉ g'a ve chaw hk'e ceh ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ tuˇ caˇ tuˬ k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hk'a kaꞈ leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ teˇ yehˬ uiˍ la mvuh la tuˬ k'o, haˍ jaˇ hehˉ awˬ lawn k'o, liꞈ maˇ g'aw. Meuˇ hteuˇ nyi ve k'o, nyi caˍ jaˇ, teꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ liꞈ g'aw tcuh nyi, liꞈ maˇ g'aw. Liꞈ maˇ g'aw ve chaw ceuˬ maˇ uiˍ la. Liꞈ g'aw ve k'o teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui maˇ g'a henˇ a kaꞈ, shu hpu aˉ ve, shu mawˬ aˉ ve, shu shiˍ aˉ ve cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ k'oˆ htaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ, pehˇ g'uiˬ chaw liꞈ k'oˆ k'oˆ jaˇ nehˉ leh, shaw lehꞈ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ k'o yawˇ hui chaweh ve lehˬ gaˇ k'o, liꞈ k'oˆ a teˇ ca ve liꞈ k'oˆ a ca leh pehˇ g'uiˬ shaw lehꞈ ve, chi hk'e htaˇ chaw pehˇ g'uiˬ shaw lehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ a ciˉ kuiˬ a laˇ k'o, oˇ ve chaw liꞈ g'aw tuˬ hpehꞈ la ve. Liꞈ k'oˆ g'aw ve pa taw mehˆ shiˍ mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ k'ehˬ la ve, dawˇ hk'aˇ uiˍ la ve, shu te ve a shiˍ la ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve, sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Elon Musk hk'e ve, ngaˬ hui Facebook yehˇ chehˇ ve Mark Zuckerberg hui hk'e ve htaꞈ leh, teˇ kuiˬ teˇ k'awꞈ laˬ paˍ teˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ Bill Gates hk'e ve, leh Jeff Bezos, Amazon ve Jeff Bezos hk'e ve, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ chi hpu peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le liꞈ g'aw ve, k'o liꞈ maˇ g'aw ve ceh ceh ngaˬ hui paw sha laˇ tuˬ taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Awˬ lawn cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ, liꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ htaˇ shu shiˍ ve, shu hpehꞈ ve, shu te ve nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu maˬ htaˇ k'oˆ ve, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve le. Chi ve lehˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ k'oˆ chehˇ ve chi ve maˇ cawˬ k'oˆ lehˬ, awˬ ceˬ te caˇ ve ceh yoˬ, g'aˇ ga caˇ ve ceh yoˬ le. Teˇ nyi ve a, 10 naˍ riˍ tehꞈ, 12 naˍ riˍ tehꞈ kaꞈ te, nawˬ awˬ naˍ riˍ hk'oˆ ceh tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ zaꞈ kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ te kaꞈ, hpu shi hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hui caˇ dawˇ caˇ gaˇ k'o, awˬ lawn k'o naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn k'o teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hui caˇ dawˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyi hk'aˇ teˇ hkawˇ, kanˉ g'a te g'a te ve yoˬ. Kanˉ maˇ te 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 leh paw sha la ve chaw, kanˉ maˇ te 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 leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw, maˇ te maˇ hk'a hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ lehˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui lehˬ kanˉ te tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ ceˇ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve, shiˉ nyi teˇ nyi tiˉ k'o leh, G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ leh nawˬ kanˉ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve kanˉ te tuˬ ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui teˇ shiˉ shawˍ k'o, hkawꞈ nyi kanˉ te tuˬ cawˬ taˍ ve, chi ve hkawꞈ nyi hk'aw ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'o, tawˇ naˉ nyi tawˇ naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ 11, ka nehˉ hkawꞈ tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve, maˇ gaˬ la sheˍ ve mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ pon chi teˇ hkui kaꞈ shaw hpoˆ taˍ puiˉ ve ceˇ. Awˬ hoˉ kaꞈ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ k'o, piˇ g'awˇ bawˬ jaˇ k'oˆ leh, jehˇ a ve hk'a nyi hkeh mawˬ jaw le. Maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui pyawˬ pawehˇ caˇ ve k'o naˉ chaw, pyawˬ pawehˇ k'oˆ chaw Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ maˇ hkawˇ le. Picnic, kaˇ laˇ k'o picnic k'oˆ ve le, picnic k'ai ve ca pyawˬ caˇ tawˆ e a k'o, neˇ maˇ k'ai kuiˬ kaꞈ yawˇ laˬ ve yawˇ maˇ taˇ maˇ k'oˆ nawˬ, neˇ maˇ te nyi piˇ teˇ kuiˬ kaꞈ k'o puiˉ awˬ laˬ ve yawˇ maˇ taˇ maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ te chehˇ ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, kanˉ te ve kanˉ te ve, yawˇ ve awˬ k'oˍ hk'aw yawˇ te ve hk'aˬ ma daꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Discovery nyi ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Piˇ g'awˇ awˬ k'oˍ hk'aw geuꞈ law awˬ g'uiˬ te leh ngeuˍ g'a leh duˇ a k'o, a lo suhˉ ve hk'e le awˬ venˇ daꞈ jaˇ ve hk'a biˇ te g'a ve awˬ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ piˇ g'awˇ teˇ ceuˬ chaw jehˇ yaˇ maˇ cawˬ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te ve ceˇ. Yaꞈ k'o ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve ngaˬ hui te g'a ve chi htaꞈ kanˉ maˇ chaweh te tuˬ loˍ ve. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ awˬ taˇ caˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Teˇ k'oˆ ve kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ awˬ taˇ caˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ k'o ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma te k'oˆ ve le k'o, g'a ga ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o ngaˬ hui shu cehˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpu cawˬ a laˇ k'o, htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu leh haꞈ shaˉ ve haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu teh ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, suh haˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ leh taˇ ve yuˬ a ve oˇ htaꞈ na hk'a k'awꞈ ca zuh a ve, awˬ yawˬ ehˉ chi maˇ heˆ la ve ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve. Chi ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve nawˬ hui awˬ shaw hk'oˆ leh haꞈ shaˉ ve maˇ laˇ k'o, yaꞈ daꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'ai ve teˇ cawˬ ve. K'o, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te kaꞈ hpu hk'a biˇ cawˬ laˇ ve chaw chi a htoꞈ ma te hpu maˇ teh maˇ te le, kanˉ pehˬ ve, yawˇ htaꞈ kanˉ tcuh ve hpu piˇ ve, yawˇ htaꞈ kanˉ tcuh ve hpu piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ kanˉ te k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ k'o lo, paw sha gaˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon hui gaˇ k'o, nawˬ awˬ pon kanˉ te laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ ca g'a ga caˇ paˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hpu g'a tuˬ ceh te ve, lawˇ paˇ paw leˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon hpu ca laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ hpu piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ teˇ hpaˇ piˇ laˇ. Teˇ hpaˇ hpu yawˇ kanˉ te a laˇ k'o, yawˇ teˇ hpaˇ hpu te a ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˇ tiˉ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ paw leˬ teˇ meunˍ g'a ve, teˇ shehˉ g'a ve. K'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ a laˇ k'o ve chaw kanˉ hk'a hk'a biˇ hpaw leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ piˇ, nawˬ awˬ pon kanˉ 10 g'aˇ, 100 g'aˇ, 1000 g'aˇ te laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ ca k'oˆ ve. Ca k'o yaꞈ nyi bawˇliˇsaˍ teˇ hpaˍ k'o sha hk'e lonˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hawˉ lo kanˉ te tuˬ ve chaw maˇ jaˇ. Oˇ ve ngaˬ hui a pa hk'oˆ teˇ a pa ve 20000 g'a ve, 30000 g'a ve, 40000 g'a ve, 50000 g'a ve k'o ha lehˬ chehˇ ve. Oˇ ve chaw nawˬ sha hteˇ a, lawˇ paˇ paw leˬ a, teˇ paw sha piˇ chehˇ ve, dawˇ pa taw leh nawˬ shiˍ a ve cuˇ yiˍ chaw, yawˇ tcuh tuˬ ve cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve. Nawˬ a shaꞈ hu leh nawˬ paw sha tuˬ ve cuˇ yiˍ maˇ hpehꞈ. Ca taw kanˉ g'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te puiˉ ve chi htaꞈ chaw maˇ maˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e tuˬ te k'oˆ ve. Yaꞈ nyi k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw liꞈ hpu maˇ yawˇ la. Phone, smartphone, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ puiˉ-oˬ. Chi ve htaꞈ te tawˆ paˍ chi chaw teˇ g'aˇ le le g'a yehˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ laˇ ve law. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'awꞈ a pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ te tawˆ laˇ ve. Oˇ ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ hpaˇ k'o, chi hk'e bon te ve hkehˉ te ve hk'a k'o, Coca-Cola le hk'oˆ chi ve, Maˇ cawˬ, iˉ kaˆ dawˬ ve iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te tawˆ la laˇ dawˬ na k'oˆ le. Yawˇ ve iˉ shiˍ g'uiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo kaˬ leh dawˬ ve awˬ nyi g'a kaꞈ biˇ tuˬ ve dawˇ lawˇ kuiˬ teh leh, hk'aˬ mawˇ chi miˬ cawˇ pehˬ k'ai ve laˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ k'oˆ ve chi awˬ maˇ dawˬ ve maˇ cawˬ naˉ. Oˇ k'o dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ ve, yawˇ te tawˆ la ve a dawˬ ve pa taw yawˇ awˬ hk'oˆ g'a piˇ ve. Yaꞈ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, tcuh hk'aw k'ai leh, tcuh hk'aw k'ai leh caˇ vuiˬ e k'o, yaꞈ dawˇ ve le. Nawˬ tcuh hk'aw k'ai leh caˇ vuiˬ e ve leh shu nawˬ geh caˇ vuiˬ la ve htaꞈ tiˉ taˍ ve. Nawˬ caˇ vuiˬ e k'o nawˬ hk'oˆ peuˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh shu caˇ vuiˬ la k'o, nawˬ hk'oˆ g'a ve. K'o shu nawˬ geh laˬ leh hpu ca piˇ la tuˬ te puiˉ htaˇ, paw sha ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Lawˇsawˉmaꞈ moˍ paw sha jaˇ ve k'o, hk'aˬ mawˇ chi miˬ laˬ ve hpu ceh tiˉ maˇ heˆ, htoꞈ ma hk'a gaˬ ca piˇ la le. Yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'a gaˬ ca piˇ la leh yawˇ maˇ heuˆ peuˬ le. Suhˍ ha g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a heuˆ a ve, heuˆ gaˇ leh heuˆ a ve maˇ heˆ a. Pehꞈ gaˇ leh heuˆ a ve maˇ heˆ. A, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ la, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ la ca chiˇ keu la ve nawˬ hui pa taw le. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, awˬ moˍ hkuˇ biˇ jaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ laˇ k'o, awˬ moˍ hkuˇ biˇ laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ paˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'e awˬ g'aꞈ laˬ ve k'o, chi pa taw chi hk'aw lo ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ Laˇ huˍ duˇ tuˬ ve chi awˬ leh ngaˬ hui ve shaˍ ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ chi awˬ chaw teˇ g'aˇ le le geh gaˬ e tuˬ ngaˬ hui pehˬ piˇ g'a loˬ. Ngaˬ hui chi awˬ shu aꞈ hpu piˇ ve mehˆ leh shu ve hpu ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a kaꞈ awˬ hpu ca ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve yoˬ. K'o k'o awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ g'a tuˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teˇ maˬ chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a taˍ ve, teˇ maˬ awˬ cuˇ yiˍ g'a ca ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui te puiˉ a ve kanˉ chi htaꞈ maˇ chaweh chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ji k'ai ve kanˉ g'a tuˬ g'a te ve, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a taˍ piˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, nawˬ hk'oˆ hk'aˬ maˇ ca g'a ca g'a, ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ pawˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui geh hk'awꞈ k'ai na oˇ, aˉ maˬ miˬ tcuhˉ hehˆ paˍ miˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a la miˬ tcuhˉ k'ehꞈ hkehˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shaˍ laꞈ-oˬ, tcuhˉ k'ehꞈ hkehˇ leh g'a laˇ k'o, a lo oˇ ve g'a ve teˇ nyi k'o, tehꞈ k'awꞈ jaˇ ceˇ yaˇ miˇ ma. Htoꞈ ma pa taw le, hpu g'a laˇ k'o hpu chi yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hpawˇ chi mvuhˇ awˬ ve hk'aw k'ai ve, hehˆ paˍ ma piˇ chaw ma awˬ htaꞈ mvuhˇ taˉ ve laˇ, laˇ hk'aw hkiˬ tiꞈ ve naˆ kaˇ laˇ shu cawˬ kuiˬ cawˬ ve, oˇ hk'e k'awꞈ tiˉ k'ai oˇ kaˬ lo ca pyawˬ baˬ laˇ ve, oˇ teˇ ha pa kuiˬ nyi naˍ paˇ shehˆ ca ve chaw oˇ kaˬ lo ceh tiˉ yehˇ baˬ peuˬ k'o, hk'aˬ nyi hk'awꞈ te a kaꞈ hkuiˬ la hk'aˇ maˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui meuˇ la hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kanˉ te g'a ve ceˇ, hehˆ paˍ hpu ngaˬ hiˉ hkawꞈ hiˉ g'a ve ceˇ, teˇ meunˍ g'a ve ceˇ, lawˇ paˇ g'a k'awꞈ laˇ jaˇ awˬ leh meuˇ ha pa hk'oˆ htoꞈ piˇ ve teˇ haˉ gaˬ k'o, caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te leh k'o, maꞈ caˉ dawˇ ve hpu liꞈ guiˇ ve, hpu liꞈ guiˇ ve k'awꞈ hpaw piˇ ve ceˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ k'o caˇ ve k'o laˇ lehˉ caˍ piˇ ve, oˇ liꞈ guiˇ ve k'o hpu te liꞈ guiˇ pa taw awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le, caˇ pawehˇ laˇ k'o maˇ maˇ laˇ k'o awˬ leh meuˇ hpu hk'a peu-eˬ oˇ lawˇ paˇ teˇ hpaˍ leh peuˬ teˇ haˉ hk'aw chi teˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw geh hpu shi maˇ chehˇ sheˍ. Yaˇ miˇ haˉ piˇ ve laˇ, awˬ miˇ ma piˇ ve laˇ, awˬ hpawˇ i piˇ ve laˇ, oˇ ca caˇ ca tawˍ baˬ ve laˇ, yaˇ piˇ yaˇ maˇ caˇ ve laˇ, taˇ pyawˬ te ve laˇ, hpehꞈ ve tcuhˉ ve a te ve laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ liˇ ngaˬ hui geh cawˬ k'o hk'aˬ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh paw sha ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma maˇ chehˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha hpu pehˇ te k'o, mehˆ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve law. 119 pawˆ 14 awˬ taw 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ laˇ kaꞈ, oˇ lawˬ k'a k'awꞈ leh mvuhˇ lawˬ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ ve hk'e yoˬ ve. Mvuhˇ maˇ tsuhˇ pa taw mvuhˇ tawˆ e ve naˉ, hk'aˬ ma hpu shi ca g'a kaꞈ, hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma aˉ yaˇ uiˍ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, awˬ bon ve chi ngaˬ geh lo maˇ chehˇ ve. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw 1, Chiˇ mvuh liꞈ 1:1 leh 3 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te tawˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te ve chaw, awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ k'awꞈ daꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi paˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ uiˍ jaˇ doˆ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a htehꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ chi hk'e te taˍ ve aˬ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve ngaˬ hui geh lo cawˬ haˍ ve chi ve aˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, laˇ awˬ hkawˇ aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'oˆ tuˬ le, cycle. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ aˉ cawˬ aˉ k'o, oˇ k'ai k'o cawˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve, oˇ k'ai k'o cawˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma paw sha leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ k'o, a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, cawˬ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha venˇ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ, teˇ moˍ awˬ pon teˇ moˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, awˬ lawn hk'a peu-eˬ suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw ti ve hk'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ te a k'o maˇ g'a, kanˉ maˇ te a k'o g'a hpfuhˇ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a k'o ngaˬ hui geh lo awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ maˇ sha le. Chi pa taw leh maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve k'oˆ ve, laˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve k'oˆ ve, maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve chi maˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve taˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw k'o cawˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Chi ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a tanˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aˇ suhˍ maˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo lawˇ peu teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ laˇ k'o, chi pun taˇ shaw ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve, pun taˇ shaw ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ laˇ k'o, maˇ te ve yoˬ chi htaˇ. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ k'o, te maˇ g'a, chaw te maˇ g'a g'a taˇ maˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ te a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve cawˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ basis ve, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve awˬ kaw awˬ nu ve teh a sheˍ le. Yaꞈ sheh hpu taˇ g'awˆ ve teh a sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi tanˇ ve laˇ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 6 leh 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha heˍ ve cawˇ laˇ, maˇ cawˇ k'oˆ ve, nuˇ ngaˬ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve hk'aw heˍ ve le, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ k'o, teˇ chi pun teˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh maꞈ bawˆ tuˬ lo gai laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, teˇ chi pun pun leh teˇ pun Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw chi ve te leh g'a leh oˇ ve te leh g'a ve k'o, G'uiˬsha taˇ maˇ hpehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ gai laˇ ve maꞈ bawˆ tuˬ g'a ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ a ve, shu ve mawˇ yuˬ e laˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha piˇ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi ca g'a tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ na ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maꞈ bawˆ tuˬ lo g'a ve teˇ awˬ k'a shiˍ ve aˬ, chi pa taw ngaˬ hui g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve yoˬ. Chi Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 20 ka naˉ 22 awˬ hk'aw Yaˍkoˆ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun piˇ laˇ tuˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te yaˇ leh yawˇ ve awˬ bon naˍ baˬ geh lo ca chehˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22 leh 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ co-e gaˬ leh teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Chi Maˍlaˍhkiˆ liꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun lehˬ, bon yehˬ lo yuˬ laˬ-oˬ. Teˇ chi pun teˇ pun te ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ a leh piˇ gaˇ ve piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve gaˇ ve chaw gaˇ oˇ gaˇ te ve, G'uiˬsha ve mawˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Bon yehˬ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, caˇ laˇ iˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, caˬ lonˉ aˬ yawˬ laˇ ve ciˇ cawˬ maˇ heˆ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ, yawˇ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw, bon yehˬ hk'aw lo maˇ yuˬ tuˬ leh cawˬ piˇ oˇ piˇ te ve hk'a biˇ maˇ piˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a, G'uiˬsha heˍ ve pa taw awˬ bon maˇ g'a te chehˇ ve. Yawˇ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ tawˆ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ yehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon leh teˇ chi pun teˇ pun chi, paw hkuˇ lonˉ Leˍviˆ chaw leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ pawˍ hkehˉ chaw, mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi, hpfuhˇ k'oˆ nyi k'oˆ naˇ teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi, hpfuhˇ k'oˆ nyi k'oˆ ve maˇ shiˍ k'o, hpfuhˇ k'oˆ nyi k'oˆ laˇ k'o, aˉ poꞈ k'aˇ maˇ g'a loˍ ve chaw dawˇ ve chi, maˇ heˆ, awˬ paˇ awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ ceuˬ leh ga piˇ paˍ maˇ ceuˬ leh haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo Leˍviˆ chaw teˇ ceuˬ chaw mvuhˇmiˬ maˇ g'a, miˬguiˬ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ taw nawˬ hui hk'a te g'a ve, hk'a meuˬ g'a ve, hk'a peu-eˬ teˇ chi pun teˇ pun taˆ, bon hk'oˆ lo kaꞈ piˇ k'o, Leˍviˆ chaw hk'aˬ chi a caˇ leh bon kanˉ te piˇ k'oˆ ve, chaw teˇ chi pun teˇ pun bon yehˬ hk'aw yuˬ k'ai ve k'o, chaw bon yehˬ te tuˬ leh bon yehˬ ve jeˬ shaiˍ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ piˇ, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ leh chaw, bon yehˬ ve kanˇ maˇ kanˇ awˬ pon jehˬ daꞈ leh g'a piˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ ha lehˬ g'a piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ laˇ i maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ lonˉ a yoˬ laˇ htaꞈ teˇ a pa hk'aˬ ma piˇ leh taˍ lo. Nyiˇ meunˍ maˇ gaˬ, teˇ meunˍ caˇ lawꞈ laˇ. Caˇ laˇ i maˇ teˇ ceuˬ yaˇ pa htaˇ, a caˇ caˇ loˬ. Teˇ meunˍ caˇ maˇ lawꞈ, teˇ meunˍ gaˇ hiˉ kaꞈ ceˇ maˬ yawˇ htawnˍ caˇ maˇ lawꞈ, nyiˇ meunˍ kaꞈ maˇ lawꞈ hehˉ awˬ lawn k'o ngaˬ hui ciˉ tuˬ chehˇ ve le. Ngaˬ ve a pa hk'aw teˇ jaˇ naˇ ngaˬ sheh heh peuˬ k'o, heh peuˬ k'o sheh hpaˇ hpaˇ ve, oˇ yehˬ hk'a caˇ ve chi ngaˬ teˇ caˇ laˬ ve na nyi, 33, yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ ha pa yehˬ ve 33 k'o, hk'aˬ ma k'a tuˬ ve nyiˇ meunˍ hpaˇ, nyiˇ meunˍ hkawꞈ hpaˇ suhˍ hpaˇ teˇ hpaˇ maˇ g'a k'o, maˇ lawꞈ. Piˇ laˇ ve awˬ ngaˬ sheh. Htaꞈ ma pa taw, hpu taˇ maˇ cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, pa taw maˇ caˍ ve le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ sheh k'o maˇ jaˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'o, chi ma ma piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chaw teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ teh leh chi ve ngaˬ hui ve kanˉ te hk'a peu-eˬ caˍ tuˬ G'uiˬsha tcuh ve, G'uiˬsha ve chaw piˇ tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ bon ve hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve naˉ ceuˬ geh g'a piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw aꞈ g'a ga ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ aꞈ g'a piˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve chaw caˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ mawˬ tcuhˍ teˇ hpaˍ k'o, teˇ chi pun teˇ pun, Leˍviˆ chaw awˬ pon hpehꞈ ve k'o, bon yehˬ hk'aw yuˬ keu-a k'o, hk'a peu-eˬ saˍ laꞈ teˇ caˇ leh saˍ laꞈ paw sha jaˇ ve shu miˬ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e ve aꞈ maˇ yehˇ, aˬ htoꞈ ma ve yehˇ ve k'o, awˬ mawˬ tcuhˍ hk'aw keu-a leh hk'a leh haꞈ shaˉ leh, hawˬ ve hk'e te nyi leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ pehˬ piˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ chi pun teˇ pun chaw G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw g'a yuˬ laˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ leh chaw piˇ oˇ piˇ ve chi maˇ shawˍ, G'uiˬsha maˇ shawˍ, awˬ bon maˇ g'a. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun chi htaꞈ hk'a dehꞈ te k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ paw leh awˬ bon naꞈ la ve mvuhˇ naw ma hk'aˬ k'ai jaˇ laˬ le. Nyi ma mehˆ hpfuhˇ cawˬ maˇ ceh hpfuhˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ cawˬ ve law. Oˇ awˬ bon chaw hk'awꞈ laˬ tuˬ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve, chaw hk'awꞈ laˬ tuˬ, chaw hk'awꞈ laˬ tuˬ, oˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve, tawˇ pa haˉ k'o ngaˬ teˇ ha pa ve nyiˇ meunˍ hpfuhˇ ca g'a ve, yaꞈ k'aw teˇ ha pa nyiˇ meunˍ ca g'a tehꞈ yehˬ hpfuhˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ, kaˇ naˬ ve hpfuhˇ, teˇ ceuˬ hpfuhˇ piˇ ve lawꞈ ve k'o ngaˬ hui chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun nyiˇ meunˍ g'a k'o nyiˇ hpaˇ nyiˇ hpaˇ G'uiˬsha piˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ nyi g'a ve k'o nyiˇ meunˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ peuˬ chehˇ ve kaꞈ nyiˇ meunˍ, peuˬ e tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a peuˬ htaꞈ hpaꞈ tcuh laˇ g'a ve nawˬ maˇ naˬ tcuh laˇ. Maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ tcuh laˇ. Maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ k'o nawˬ nyiˇ meunˍ peuˬ chehˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ k'o oˇ kaꞈ lo awˬ leuˉ cawˬ la ve. Chi ve a shu te g'a ve k'o G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ k'o, chi hk'e te leh haˍ g'awˇ ve chi maˇ cawˬ. Chi ngaˬ hui chi hk'e nehˆ k'oˆ geˆ ve, k'oˆ geˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ bon yaˇ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw leh, a kehˬ mvuhˇ miˬ lo te leh, US Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha hkawˇ ciˇ k'ai ve, k'awꞈ k'ai te yaˇ pa nawˬ beuꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ k'ai te ve nawˬ a te kanˉ te ve nawˬ a htoꞈ ma te puiˉ ngaˬ sha hpehꞈ te puiˉ, oˇ nawˬ te ve sha hpehꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ geh maˇ heˆ, shu kaꞈ te puiˉ jaˇ awˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ shaˍ laˇ. Nawˬ ca g'a ve hpu awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ te piˇ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ve kanˉ chi uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ g'a k'o oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh yawˇ gaˬ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ chi uiˍ la ve yoˬ. Hk'e pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ cuˇ yiˍ aꞈ te leh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon chi awˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ te-a k'o, awˬ bon chi ngaˬ geh hk'aˬ mawˇ maˇ chehˇ ve teˇ tawˆ-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh, hpu g'a ve leh yehˇ ve maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ chi pun shehˆ pun te. Chi teˇ ha pa nyiˇ meunˍ g'a ve caˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ pun te. Teˇ pun-e maˇ heˆ. Teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha piˇ k'o nawˬ mawˇ maˇ heˆ. Teˇ pun awˬ nawˬ bon te tuˬ ve piˇ, haꞈ shaˆ k'oˆ ve, bon te tuˬ ve shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve tanˇ piˇ tuˬ ve haꞈ shaˆ. Teˇ pun awˬ nawˬ naˬ la gawˬ la k'o, emergency la haˉ hpehꞈ la ve, guiˬ gaˬ hpehꞈ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ yehˇ tuˬ ve haꞈ shaˆ ceˇ. Chi hk'e te ve chaw hpu maˇ yehˇ cheˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw hk'aw lo teˇ geh bon hkawˇ naˉ k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teˇ chi pun shehˆ pun te loˬ. Teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ bon yehˬ lo yuˬ k'ai G'uiˬsha piˇ. Teˇ pun awˬ hk'e nawˬ shu a ha k'aˉ leh taˇ piˇ ga piˇ tuˬ ve teˇ, teˇ pun awˬ nawˬ hk'awꞈ nawˉ loꞈ la htaˇ yehˇ tuˬ ve te, suhˍ pun awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ ve hk'a lehˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ a k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a. Teˇ pawˆ hpu chiˇ piˇ ve nawˬ maˇ hk'awꞈ piˇ a nyi. Maˇ g'a ve, nawˬ kanˉ ca taw ciˇ ve yehˬ ca te ca taw chehˇ ve te ve nawˬ maˇ keu piˇ a nyi. Shu yoˬ hk'e ve maˇ piˇ laˇ ve yoˬ. A sho-eˬ ve yoˬ. Teꞈ chi pa taw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ ca laˇ sha laˇ k'oˆ ve, yawˇ hkanˇ chaw yaꞈ Kaˇlaˇ awˬ hk'aw Laˇ huˍ geh chehˇ ve Laˇ huˍ hk'aw shiˍ jaˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yawˇ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve bon teˇ g'aˇ lawˬ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ ma kanˉ te ve shu si awˬ leh hehˉ awˬ moˍ ve hpehꞈ te ve tuˬ ve ceˇ. Teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ te ve k'o, 14 naˍ riˍ te ve ceˇ yaˇ. Yawˇ hk'e ve yaˇ nehˬ yehˬ k'a maˇ cawˬ paˍ k'o, hpu ca g'a ve hk'aw, awˬ yawˬ hk'aw maˇ le a laˇ awˬ peuˇ hk'aw a laˇ hk'aw, 30 pa se g'a keu ceˇ, shehˆ hpu g'a keu ve ceˇ yawˇ hui. Liꞈ kanˉ te paˍ ve shehˆ hpu g'a keu ve ceˇ, yehˬ k'a cawˬ k'o ceˇ yawˇ a k'oˆ ve naˉ. Oˇ k'o, oˇ kaˇ lo mvuhˇmiˬ a nehˉ awˬ jawˇmawˇ a nehˉ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ hk'a dehꞈ keu piˇ k'o, hpaˇ siˉ hk'a dehꞈ keu piˇ k'o, yaꞈ k'aw te laˇ ve a dai hkawˇ htaˇ a miˬ tcuhˉ laˇ ve naˬ ve a nyi laˇ ve taˇ ceuˬ ve ga laˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha ve, Europe mvuhˇmiˬ paw sha ve le, hk'awꞈ nawˉ ve America mvuhˇmiˬ paw sha ve, a ke mvuhˇmiˬ paw sha ve hk'aˬ ma k'oˆ ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ hk'a dehꞈ keu ve, chi pa taw mvuhˇmiˬ g'a paw sha leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'a chehˇ daꞈ ve. Oˇ k'o teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ piˇ ve hk'e G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ chehˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaꞈ awˬ bon hk'a piˇ naꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve a, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o maˇ te maˇ hpehꞈ k'o hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve tanˇ ve ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ tanˇ ve maˇ heˆ sheˍ chi a, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve teˇ shiˍ. Kehˬ awˬ hawˉ